fois, la girafe ne parle pas. Autrefois, toutes les bêtes de la forêt parlaient. À cette époque, la girafe était la reine des animaux à cause de son long cou. Comme elle était plus grande que les autres, elle avait l'habitude de déambuler dans la forêt la tête haute, en se parlant à elle-même. Mais cela ennuyait les habitants de la forêt. Son bavardage les empêchait de faire la sieste. Un beau jour, tous les animaux se réunirent pour trouver le moyen de faire taire la girafe. Le léopard osa même lui dire « Tu n'es pas si extraordinaire, reine girafe. Il y a des tas de choses que nous faisons mieux que toi. »« Quoi, par exemple ?» demanda-t-elle, l'air vexé. « Eh bien, tu ne cours pas aussi vite que moi, non ? » « C'est ce que nous allons voir, imprudent petit chat. Faisons la course et tu verras. » Les autres animaux, persuadés que le léopard allait gagner, vinrent assister à la course. Le léopard et la girafe partirent. Bientôt la girafe mena d'une encolure, puis le léopard gagna du terrain et la dépassa. Mais alors il se cogna la tête la première dans un arbre et tomba sur le sol. Après avoir gagné la course, la girafe devint encore plus vaniteuse. لماذا الزرافة لا تتكلم؟ قديما كانت كل حيوانات الغابة تتكلم، وفي هذه الفترة كانت الزرافة هي ملكة الحيوانات بسبب عنقها الطويل، بما أنها كانت أكبر من الحيوانات الأخرى. اعتادت أن تتجول في الغابة مرفوعة الرأس وهي تكلم نفسها، لكن هذا يزعج سكان الغابة. ثرثرتها تمنعهم من القيلولة. في يوم جميل اجتمعت كل الحيوانات لتجد طريقة لإسكات الزرافة. تجرأ النمر وقال لها: أنت لست بهذه الروعة ملكة زرافة، هناك عدة أشياء نقوم بها أفضل منك. ماذا؟ مثلا؟ ردت باستياء: أنت لا تركضين أسرع مني. هذا ما ستراه أيها القط الصغير المتهور، لنقم بالسباق وسنرى. مقتنعين بفوز النمر، قدمت الحيوانات لحضور السباق. انطلقت الزرافة والنمر. سرعان ما أصيبت الزرافة في عنقها، وخلت الساحة أمام النمر فتجاوزها، لكنه صدم رأسه بشجرة ووقع أرضا. بعدما ربحت الزرافة السباق أصبحت أكثر غرورا. Elle déambula dans la forêt la tête plus haute que jamais, en se félicitant d'être bien supérieure aux autres animaux. De nouveau, toute la forêt résonna du vain bavardage de la girafe. Quelques jours plus tard, les animaux se rassemblèrent à nouveau pour décider de ce qu'ils allaient faire à son sujet. Mais seul le singe avait une idée. Il prit de la résine collante sur l'arbre à caoutchouc et l'emporta en sautant de branche en branche, en la répandant sur toutes les feuilles. Un peu plus tard, vint la girafe qui se mit à brouter les feuilles. Mais chaque bouchée qu'elle avalait restait collée dans son long cou. Et malgré tous ses efforts pour avaler, tousser et cracher, les feuilles refusaient de descendre. La girafe secoua son long cou et but toute l'eau du lac. Impossible de se débarrasser des feuilles collantes. Et lorsqu'elle ouvrit la bouche pour répéter qu'elle était une bête admirable, elle s'aperçut qu'elle ne pouvait plus parler. La girafe était devenue muette. Tous les animaux remercièrent le singe d'avoir imposé le silence à la girafe fanfaronne. De ce jour-là, ils purent dormir des après-midi entiers,
tandis que la girafe errait, formant avec sa bouche des mots silencieux au sommet des arbres. بدأت تتجول في الغابة مرفوعة الرأس أكثر من قبل، وهي تهنئ نفسها على تفوقها بكثير على الحيوانات الأخرى. من جديد دوت ثرثرتها في الغابة. بعد أيام اجتمعت الحيوانات من جديد ليقرروا ماذا سيفعلون بخصوصها، لكن فقط القرد كانت لديه فكرة. أخذ الصمغ اللاصق من شجرة المطاط وحملها وهو يقفز من غصن إلى غصن وهو ينشرها على جميع الأوراق. بعد قليل جاءت الزرافة وبدأت تلتهم الأوراق، لكن كل لقمة تأكلها تعلق في عنقها الطويل. رغم كل محاولاتها للبلع، الكح أو البصق، الأوراق رفضت النزول. حركت عنقها الطويل وشربت كل ماء البركة. مستحيل أن تتخلص من الأوراق الملتصقة، وعندما فتحت فمها لتردد أنها كانت حيوانا رائع، اكتشفت أنه لا يمكنها الكلام أبدا. أصبحت الزرافة بكماء. شكرت كل الحيوانات القرد لأنه أخرس الزرافة المتبجحة، ومنذ ذلك اليوم تمكنوا من النوم طوال بعد الزوال، كما أن الزرافة تتجول مشكلة بفمها كلمات صامتة في قمم الأشجار.